Келесі 5 шынайы кадрлерді көрсетпес бұрын экран алдынан жасөспірімдер мен сезімтал көрермендерді алуларыңызды сұраймыз. Назардағы кадрлер қалалық мәйітхананың бейне камерасына түсіп қалған. Геннадий Головкиннің жеңілісіне жүрек шыдамай тікелей мәйітханаға түскен азамат кенеттен орнынан тұрған. Бұл кісі бірінші рет емес бізге түсіп тұрғаны. Бұл кісінің жүрегі нашар, ставкі кетті, бұл кісі ставкілер шықпайды. Енді кеше білесіздер ғой, Головкин ұтылып қалды. Геннадий Головкин батырымыз қанша жерден ұтылса да халықтың жүрегінде, біздің жүрегімізде чемпион болып қала береді. Осы кісі сол Головкинге тіккен, жиған, терген, үйін, машинасын, в общем, бәрін тігіп жіберген. Азанда бой көріп отқанбыз ғой, шым. Гена, гена деп айғайлап тұрып, бірдеңе шым ете қалды. Қап қараңғы болып кетті. Өмір кезде бір жаңғырық дауыс шығады. 211-ші бутикте, Айтбек сауда үйінде, Абзал Голдта алтын қаз скидка болатыр деп. Сөйтіп, қой енеме ертең алтын алдырып алып скидкамен сөйтіп алып алып, ломбард өткізіп, ставка деп қайттан кешегі жіберген ақшамды шығарып алайын деп тұрдым.